Wel, bore da iawn I chi unwaith yn rhagor a croeso atau fan hyn I gylch y Gwartheg yng nghartre am yr wythnos a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at gystadlu arbennig yma unwaith yn rhagor. Mae'r Gwartheg Du Cymreig yma yn barod bore yma a'r Tarw Hŷn sydd o'n blaenau ni fan hyn a dwi'n cael cwmni Rhodri Williams o Landeilo Ffarm Aberdeina. Siwr wyt ti, Rhodri? Iawn, diolch yn fawr. Mae'n ddiwrnod braf, mae'r haul yn gwenu ychan. Ydy, mae'n neis bod nôl ydy. A neis I ti fod nôl yng Nghymru erbyn hyn, fi sy'n byw yn Seland Newydd am gyfnod. Do, nes I, bron I 2 blynedd mas yna de, so ydy, mae'n neis. Hwn yw'r sioe cyntaf I ddod nôl un o de. A wedi dod nôl I fyw ac I weithio ar y ffarm deuluol, wy'n deall. Ie, gwed mwy wrthon ni am beth sydd dachi ar y ffarm. O, ni'n cadw Gwartheg Dion de, rhwng 30 a 40 o dda de. A wedyn o trisiedi a bistechi a cwbl o dew gwna de. A wedyn mae Defed Cymraeg wedyn. Gwartheg Du Cymreig yw'r bryd sydd dachi. Pam hynny te? Blaen I ffarmo. Dwi'n mynd deall hwydd. Mae mynydd da nefyd ochr yn wncwl yn dy cyd e. A mae'n neud beth I ni moyn. Mae'n chi byw yn galed pan bod rhaid. Mae'n chi byw off porfa pan bod porfa gyda ni de. A gyda fel mae prisiau stwff nawr, mae'n fywch rhad I gadw. I ni'n gweld yn gyda fel I ni mae'n ffarmo nhw. Yn fywch leithog hefyd, a fel sy'n gallu cael ei chroesi fo amrywiaeth o fridiau cyfandirol os bod angen. Mae'n fryd le mae lot o bobl yn croesi nhw gyda'r Charlet enghraifft, yn dyfe? Ydy, Charlets, I ni nawr de, sa'n gwybod, os mae'n iawn peth iawn, o'n i wedi croesi Pathynau de, ni wedi prynu Tarw Pathynau I croesi yn o'n maen nhw lloia gwydd. Chwyd trisiedi, lloia y Gwartheg, y fywch di yw fywch gorau wedyn ni o ran beth mae'n gallu neud beth mae'n gallu cynnyrchu chi. A'r lloi yn neud yn dda fyd ar ôl hynny wrth gwrs yn dweud digon o lath. Ydy, gwydd. Ydy, mae'n fywch lleithog Mae'n fywch lleithog, mae'n iawn ar ei thrad. Ydy, mae'n neud beth I ni moyn. Ac I ni'n gweld dosbarth o deirw fan hyn nawr, teirw arbennig o dda. Mae'r dosbarth yma'n niferus safon arbennig ar beirniad Glyn Cemlyn Williams o Sir Ddimbych yn cadw Gwartheg Dion ers y 60au ac ddim yn fachan sioe ond wedi bod yn cefnogi'r sioe y Ffaeria yn y gorffennol. Ond sdim dwywaith, mae'n deall I stwff a fydd e'n gwybod yn union pwy fath o fywch a pwy fath o darw mae eisiau weld. O bydd, dim dwt am hwnna. Ydy, chwbod, mae eisiau tarw sy'n sefyll yn dda ar coesau. Coesau rhaid y tarw cael coesau da ddechrau. Neu wedyn, chwbod, mae'n dod mas yn y lloi wedyn a mae chi redeg trwy'r genetics wedyn, da fe. Mae yna deirw arbennig o dda fan hyn ac I ni'n gweld y pobl yn eu tywys nhw o gwmpas fan hyn nawr a mae yna darw da mynd heibio ni fan hyn yn y pwynt sylwebu 3-7 tarw Ken Ellis a'i feibion a dyma ni mae hwn yn glamp o darw weles I hwn ddoe ac I weld yn y cnawd wyt ti wir yn gallu gwerthfawrogi I faint a'i bwyr a'r lled na sydd ag ymlaen yr holl ffordd i'r ysgwydd. Odych, chybod, mae hyd yno fe se. Mae hyd, mae maint yno fe, y dwmder, a mae'n cerdded yn dda, fyd, war teg. Ydy. A mae Ken, chybod, maen nhw wedi bod yn sioe ys blynydde ydyn. Maen nhw'n gwybod beth sy'n disgwyl. Maen nhw'n gwybod mae da gytre gyda nhw, da iawn gytre gyda nhw. A wy'n credu bod Glyn Williams y beirniad wedi tynnu fe fewn i'r safle cyntaf hyn o bryd. Ydy, mae wedi tynnu fe mewn a wedyn 3-8 o fe. Alwyn Jones, Tarw Alwyn Jones, Macreth Sam y 12fed yw enw hwn. Tynnu fe mewn yn ail ar y funed. Rydyn tarw o Dywyn, dwi'n meddwl yn dyfe, yw hwnna yn 3-9. Dolau Gwyn, teulu Dolau Gwyn, partneriaid Dolau Gwyn, Rhyd y Garnedd, Cawr y Trydydd, hwnna'n gawr o darwyd. Ydy, mae'n smart, mae'n dal ei ben lan, mae'n dal ei ben, mae'n dwmder, mae'n ysgwydd yno fe. Ni wedi sôn wrth gwrs am rinweddau'r Gwartheg Du Cymreig ac ni'n gwybod mae'n wyw ein bryd cynhenid ni, ond mae'r bryd yn tyfu mewn poblogrwydd hefyd. Mae'r prisiau yn y selu'r gymdeithas wedi bod yn arbennig o dda, yn enwedig I heffrod ifenc ag ati. Mae'r bryd yn mynd o nerth I nerth. Ydy, mae'n cynyddu, a fi'n credu bod y farchnad wedi newid, fi'n credu bod pobl wedi o'r diwedd gweld bydd y fywch Gymreig. Chymod, ydy, mae prisiau yn cwni, mae gwellt, mae bwyd, mae eisiau bwyd o'r dair, mae'r ein gallu byw ar beth bynnag sydd â chi gynnig. Arbennig iawn, Rhodri. Diolch I ti am y tro. Dosbarth gwych fan hyn, un o'r dosbarthiadau cyntaf yn adran y Gwartheg Du Cymreig. A braf gweld gymaint o ddiddordeb o gwmpas y cylch. Dwch nôl ato ni felly yn y man I weld os mae'r tarw Ken Ellis a'i feibion eitha hi.
Mae yna ganlyniad ar y ffordd fan hyn ynghylch y Gwartheg. I ni'n adran y Gwartheg Du Cymreig bore yma. Mae Rodri Williams o Aberdeinant, fferm Aberdeinant, Llandeilo gyda fi yn gwmni o hyd. Dosbarth y Tarw Hŷn sydd gyda ni fan hyn. A Glyn Cemni Williams y beirniad. Rodri yn pwyso mesur nawr ac yn cerdded o gwmpas unwaith eto. Mae wedi tynnu nhw mewn i ryw drefn, ond tybed dyma fydd y drefn terfynol. Beth yw dy deimladau di? Fi'n credu bod digon hapus. Mae'n edrych fan hyn nawr yn... Fi'n credu bod digon hapus na beth wedi dewis. Does dim lot, mae'n jyst yn edrych nawr, jyst yn ei siwr. Mae yn cerdded draw unwaith eto am 3.5. Ond Tarw Ken Ellis a'i feibion sydd yn y safle cyntaf hyd, 3.7 yn dyfe. Mae hwn yn darw arbennig o dda. Pam wyt ti'n meddwl bod hwn wedi cael ei roi yn y safle cyntaf ar hyn o bryd? Mae'r ffordd mae'n sefyll, mae'n dangos ei hunan. Mae'n glamp o darw. Mae asgwrn yno fe. Chi gweld o'i drad e. Mae'n tarw digon trwm, mae'n digon mowr. Mae'n darw da, mae'n dal un yn y dda. Fe sy'n siarad gyda mab Ken yn gynharach. Oedd e'n gweud, mae'n darw dawd, ond mae'n dag bersonoliaeth cryf, oedd e'n gweud. Mae'n darw penderfynol iawn, oedd e'n gweud. Mae'n dipyn o gymeriad, ond mae'n sefyll yn iawn, mae'n neud yn dda. Chi gweld bod cymeriad o fe, mae'n dal ei ben, mae'n gliste. Mae'n gliste mas, chi'n gweld bod siwr llon llaw. A wedi cael y garden goch mewn dosbarth eithriadol o gryf yn hyn. Braf gweld gymaint o wartheg yma'n cystadlu eleni yn nosbarth y Du Cymreig, y Gwartheg Duon, ac safon uchel ofnadw. Llonggorchiadau mowr iawn i Ken Ellis felly a'i feibion wedi mynd â hi mewn dosbarth hynod o gystadleuol. A Rodri, diolch i ti am y tro, pa'n mynd rhy bell. Mae mwy o gystadlu a mwy o wartheg Duon i ddod wrth gwrs yn oes e. Diolch o gwrs. Diolch i ti am y tro.